Ia whātalofa mau wholofa atu I seo tātou ainga nea fiafi whātalofa atu soafa mani MALO tātou warii ia tātou whaola ia maise o le tātou wō whaalolongia o le anganga pa ia o le na mafuai nea fiafi ia whātalofa atu fo I pa anga uma a le Kolopo TV ia maise foi o CKA Ministry ia wa mawhai ona avea le nei ala leo ia tātou te whaalongolongo ma tātou tuwhai a wala I whinangalo ne atua. Whatalofa atu sunga te ta I sunga ia sua ia ono le nei avanoa mātango fie o se avanoa whaauro ia o te au ma o tautua ia te oe a wala le upu whaawina le atua. Ia sili ona o whatalofa nea fiafi ia I sunga te ta por sunga fo ia whawhiangainga ia mai ia po le ala leo fo ia Kolopo TV matango fia fo fuanga mpoklam ia o mwhai ono tau mata mai ai lunga isale so se peau ngalo le ea ia ua mwhai ai ono o tau tangatanga I mo tau sila ia au wala I le upo le antua ona o le au nanga le uso ia po le au na fo I au wala I lana le neipol kalami ia tātou te ave whaanati le upo le antua ia whatalo fo I songa I whawhengainga mo tau wharitua ia mwhai ona whalongolongo mai le nei a fiafi ia whatalo fo I songa fo I whawhengainga so it's whawhengainga ia mese fo ia le akape the National Ministry ia mese o le alo le tala lei ia whatalo fatu le nei a fiafi ia o te whatalo fo I sia ekarisia le Act of God the National Ministry along whai on whalongolongo mai whaponga mai nei a fiafi ia mana miala o tu talo tātou tutu whatasi ia tātou te au ona whatasi le moli ino le upo le atua ai mai se wō se paanga ia o iei ni mawhitianga o iei fo ni whaanonoanga ona o le malanga le mariu ma le oti ia wha mai se whaamawhanawhana le anganga pa ia o le atua ia I le nei afi lea ia se si tātou alwhanga o na o ke wiso IESU o le tali lea o tātou whaafitauri mo tātou mana o ngalanga o IESU na whetalai au mai la un tau amo I anta AUA a matula uamo leanga māma ia nei la fiafi ia tātou te le o le upo le atua ia tātou te o mua tātou whatanisia le nganga pa ia leanga o ia ona le po nei au ia fo I tātou te mana o mia lana whaunga ia tātou te oa I lana upu ia ole au te taina I tātou se tataru Whamaoni o tamana nea fiafi o mātou wala au. Whiau mga luengo nei aso sa whenga iai au na mwharitua I mese o ekaresia le pa ia la silasi o si o mātou watu nuu. Topu mai I o wharitua matausi se I o lava I nai o mātou whanau. Mese fo I tono a o onga sa au whale lea wai o mani manuia. Whaftaito whalotu mato whamau lau fio. Nā whea neai I mātou li nei aso I le mano lo toto sa malutia I mātou I o au. Mātou wala au whaftai mea uma sa whaia, sa leo ma pui ma malutia I mātou. Ai le ngata I lea o lau whananga I ua loto momo ma ua loto whaavau o na o le malanga le maliu ma leoti. Mātou talo whaamai se lo nganga pa ia I ate I lato uma. Au mātou wala au ni nea fiafi o le a mātou talatana noa I lo whinangalo, mātou wala au ta maa whaangalo ni mea lea o ngai lo mātou whaalongo ia au mai ni upu e mātou te lu I ai o mātou tangata au na wau o mātou ia I aso whaingata o aso ia na whetalai ai ia al mātou toi whamanatu le nei a fiafi ia au ina mai alo wanganga pa ia e taito lua ina I mātou ina ia mau lunga so I inga. O ai o maua ni maftianga, o ai o maua ni tino mai, ia o lau upo e mānoro ai mātou whamanuia I lau au na o ngā whamaripol kalamele ni a fiafi, ia le mātou tatalo ia I lau whaunga, whamanuia I nei por kalame I mea oma o whaonga ina lea ia sausauina I le mana lau toto mātou wala au. Anga lele mai whamangalo so mātou leanga, whamangalo so mātou se, nā tia lalo tafu e lau sa taulo ke wisu. A oe le ona le ami o tono mātou te talo nā le nei a fiafia nganga pa ia. Tātou mala u fio. Amene, praise the Lord. Ia.
Mo moana o whaamaru atu lo tau pa ia mo lo tau maru. Ina ne ia ule a whea i tau finangalo, ia e maise ia ula ule tō la ula wino tau suafa, ia ana manu tātou taimi whata ua taimi. Amen. Te roa e te sila ama e tangatanga i lau telefoni, ia po lunga o penga whailangi. Ia e te whai ala vai oe a lo whafonga le nganga pa ia. Ia e tusa malau whaasoa fo i malau fisosoani. Ia e awala iau ko mengi, ia whamanuia le atua i lana upo nea fiafi. O le tātou tusi whaitau ia nau ai lunga tātou screen, ia e te sila i lava iai, ia tātou tusi whaitau ia lo moa le tusi apostolo o Timoteo, leo tarifa le nganga o Paulo, ia i le lua Timoteo lo na mta upu momua, ia lo na whai upo e fitu e o le stuman loa. Ia e whapeala so na wha autuina li neia fiafi. Ia AUA e le mae MOLIMAU IESU malona MALO. AUA e te alu e tā lai se ngoa se lotu, AUA e te alu e tā lai se ngoa se whaifeau. Ai alu e MOLIMAU IESU i se anganga, alu e MOLIMAU IESU i se loto o fia maua se te sosoani le neia fiafi. Amen. Ia o te whamaisi atu fo i se o ainga nea fiafi. Ia o no o loo fitia fo i se o ainga i le au pongisao no le wala au o le antua i seo mātou tina. Ia, whamaise mi whamawhanawhana na o le atua tātou te maua i le toa manga. Amen. Whaimei Iesu, ia i le aia se isi amu ia tātou e te oti au e malama. O le winga fo i la savale nei a fiafi. Au e te mae MOLIMAU Iesu. Au e te mae MOLIMAU Iesu molona malo. I le whai upo la e fitu. Tātou ti tale tala noa se i whaangata i le whai upasu malua. Ia whaatanga mai au te roe le umi. Ia e tātou woa i le upo le atua. Whai mei whai upo e fitu. Awa ua lefo ina mai e le atua ia te i tātou le anganga i matau ai. A o le anganga i wha malosi ai, malofa ai, ma fau tonu ai. Whai mei whai upasu e vanu. O le nei, AUA e te mai le MOLIMAU i le tātou wali, po ona o au o loo noa no tia ona o ia. A ia ti ngā whaatasi i tātou, ona o le tala le lei e tusa, ma le mana o le atua, ka kuorai whai upo e rua. Whai mai le tala ale ala apostolo Paulo, a wā ua le fua ina mai e le atua ia te tātou le anganga, tātou te mata tauai. Amen. Amene. Amene. Whai mai ele o le anganga le na mai ele atua tātou te matatau ai, pe tātou te whewhewhe ai, ai whai mai o le anganga e whaamalosi ai. Ma ngai o upu ia. Langa o le kele o kakou whewhewhe MOLIMAU. A o le ke nori me ka ua whai mai, ele au mai ele atua le anganga. O le ngaluenga le anganga pa ia, o le ngaluenga le ainga atua, o le ainga o le ngaluenga le mana ngalue o le atua, na tu uina mai kua fo ia kanangwanga Iesu mo so inga o le asa u o le kumu yo. Whakadikani ke mea fi o Iesu la. A te mai Iesu i longa o so, va ai o ko. Auange o ko ku ua Yerusalema. Amene, mai auange o ko ku ua Yerusalema, se yo auinga mai ake o kou le kangaka lea e whesosoangi ake o kou iso se mea uma. Oi ngaka, kanka mongi ale o le nganga pa ia, whai mai naka nana kuspa ia, e le i au mai e le atua le nganga e makakaua. A o le nganga e keiloa onga e whaamalosia. A o le nganga e keiloa onga e kopa. A o le nganga e keiloa onga e MOLIMAU ai. E awala i le suafo Iesu le Nasaret. Langa ale ai langa pa ia, ngai lo le lei a Iesu. Ka fe se bevesi ala ngau so o wale la wisi. Wa pinga ola fa lango le awali ia Iesu i longa kaki. A fe mai Iesu a walu le langi o ke au inga mai le sosoangi ia o ko. Mai ele ma fai o ko fai se mea. E au ngoa mare karakare. Ma ngai yo le mea. E sen ma ngai o lo whalangolango i le akua, e sen ma ngai o lo whalangolango i a Iesu, e sen ma ngai o lo whalangolango le ka inga le anga pa ia, na ngare wheme e le au mai ala le anga lea, e whaamaka ua pe ke whewhe ai.
A o le nganga e kei loa ngai mawhauwhau ai. O le nganga e kei loa e wha malosi ai. A o le nganga fo e kei loa iunga e alafa. Se a mea le nganga. Ke loa e alure le kusia Paulo le kusia a Roma nga maka koe valu vai pasuma le mai. Ua molimau mai le nganga i loa nganga. Whaanonga fo mai. Ua molimau mai le nganga i o ka koua nganga. O ka kou o whaanga ua le akua. Le walu Yesu ai ave mai a winga mai le nganga pa ia ngake pa ai loa ia ke uko le kanga kare o Yesu ba le ko ke feo ai mai Yesu ai ko ke le nama po Yesu. Amen. Ave mai Yesu au ke a winga mai le kanga kare o ia le ngake fa makala kala le winga wa wa le ngal feo ia ngal mati ala wori ia wa le sidai muri ia ngol fa nga ai o le sidai muri ki mo se kope ia Yesu ele ali no le hanga ai ve mai Yesu le la wa ai a winga mai ka kare o ko ka kare nga ke fa ai lo ia o ko me wow sen ma ngai o le ba la nga bo umar ke me Yesu wa umar mission a Yesu sa wa le la langi le wa fio le langi ai fe me o ke alu ai a winga mai la ka kare me yo ka kare nga ke fa ai lo ia o ko me umba ele ma fai o nga fa kanga ele ma fai o nga fio mai le ka kare ya o pe a ele kango e fa kanga le nganga pa ia ya o fa no fo le fe mai wa moli mai le nganga i lo nganga o au le o oe o le akali o le atua. Ai sea, la ngalewa i loe le nganga pa ia, wa uma o nga wha mau whailonga inga oe, e le kangaka nga lua mafuka oai o Yesu. E wha mau whailonga whapea, yoange mua mua whaipasuma lua a oi la kou nga kalia le kangaka lea. Le lango saulo le nganga pa ia se ia wiri ili le winga mongi o Yesu. Mea ngā renga mafua o ngā e fia i rea. Amen. Mea fui ngā renga e mafua o ngā e fia e kia ke whaanongolongo o reo pore aku. Mea fui ngā renga e mafua o ngā e fia i rea. Paisia. Langa lewa e loa ka mongi o Yesu e a wale renga wenga le ngā paia. O ia le ngā ke makuanga lue i loko le winga o le malo o rea kua. Mai Yesu o mai la i ngā o. Amen. Mai le ngā o e whai o kou mamori mau kou ke ka lai ma fola le kala le lei o longa malo etia langa leke rua o ma le nganga pa ia e whai o. Ale ai nganga pa ia e lau sairinga e ke whiu e kaunga whai. O le nganga pa ia le nganga ke whamaka rai a o e mea umanga whai mai ai Yesu a me whai mai Yesu o yanga polo inga. Usika. Mea ngā ringa kere ka ngaka loko ngā ngō mai a kai alu pole a kua koe oisia. Nā ngā lai lo mana malama mai longa wala uinga. E lo mana malama pefa ngā whamira la ia o mai e oe MOLIMAU Yesu. Mai Yesu o ke whai o kou ma whai ba aisea. Nā ngā ko ke oe MOLIMAU inga ia kelengi a ngā au mai mo ia o ngā whamangui a leo rea kua ia. Wa iaisea ngā ngau whaara inga ia. Pe wa yese nganga wa koe fo yese mo. Wa yengi nganga wa ese ile lokwa lo e mai ai ya Yesu. Wa yengi nganga wa koe ese mo. Amen. Is fai fe AUA como fai akua ya. O e ese. O ya, pe me Yesu o mai. O ke o fai o ko mangu mai MOLIMAU maka lai kana le lei o longa malo. Ai tia, ndanga le ko ke o malo nganga. Le nganga le kupuai le pumongi ina maka upu anga le kusia Roma e baru anong fai pai luasi mo fai mai o ia le alo fau ua mo ka kou male oi ele mafa makala kala me te pai le ngal wenga le nganga pa io le fai ale ese nganga pa ie como se ekaresia mai mau kai amen ka puai fua masi fua uri mai lo ia e longa lue le nganga pa ia me nganga nga mafua o nga sa loko la ka puai nga me nganga e fia ke sa loko e fai me uma ai sa la nga lai ngofo le nganga pa ia e kongo ka loko na fa me yo ke le mai ka ke no ke na Yesu mo fai o so fa me a e mai ka wa u ikangaka
Whanau, me a e mai ka ua ui kangaka. O ke maa fo e ka oi loko maa. Ia rarare mai mau oro ke me ke loko i pe a whape ke re ele o iaise a nganga o whaarainga o ngau lau kara. Pe mai ele au mai ele a kua le a nganga i makau ai. Ele au mai a fo ele a kua le a nganga i ke fefe a. A kero, maa ngai o ngā ruenga le a nganga pa ia ngā ke wha makala mau ili mai a oi. Mea mga ngalue Iesu ke riso i lo loko. O ngā kanga o leo le a nganga pa ia e wha makala mau ili. Kero e keno Iesu nga whaia Iesu i longa maro si anga, longa bawa whalekua. Ai ke minga ka penga Iesu la alfa mai ai sili a fio mai na nganga pa ia. Ma wha ahu ma papakiso ia ke o kowe mai a ko wola e sili me ko ke whaia. Kwa i o wha mao ni are kalanga Iesu. Mai Iesu e sili aku mea ko ke whaia aisia. Langa lewa ngā lue re ka ngaka leo le ai ngā kua e wha ai loa ia oe. E awala i lau ka penga penganga. E wha whionga e mau. Wha whionga e mau re ka ngaka e. Kokongi e ka. Amen. Kokongi e ka ue ke maana malama i wha kuranganga o langa ruenga wha kara. Ele fa peke ngofo mo e ke sa ili yo kuri vai a wana ta kalo ma nga pongi se e bala au ile hua fa kanga le nga pa ia se nga lu e lo loko a se ma kwa fai ni nga benga le ku ke le ko e mai ke kala. Amen. Ora nga wenga le ku fa un mo le kala me kala ngai ko inga funga le se le fai ai de upu ma le nguku. Wal ko kenne nga le o ye so le a MOLIMAU mai ngai. E koe la punga ka whewhe ka whiora ka ingo e. Mereka la uspa ia Filipi mo lusu fiku mai kaunga ia kusa la o koua mio mereka la le leia ke biso Iesu. Amen. O ke le whamasingo sa moa la kala ia oe ko akele kanga ka wale panga lolo ulai ka ai ai nunga le whakirisiamo. Ai makwale loa fai se ngaruenga i kongo le wharakanga le akua. E a whea ngō whiro se kala o le ke banga ngā le araku. Aska mai kala. A mongi Iesu i lo loko. Langa mongi Iesu i lo loko. Langa wakalia e oile nganga pa ia ngā ke whaau whire a nganga le kamakare ia. Mea kako au pu. Au e ke maa. Au e ke mai MOLIMAU Iesu sianga. Alu e kufa. Alu o whekau i masekanga kai tia maua se fisosoangi. Ofo iai lau fisosoangi. Ke lo le se kanga o anga ngā ruenga ko singa i le loko o kanga i aisea. O ngāla e bako i mara upore akua. E whai anga pia e sea le kanga karea. Nā meka la pauro e leo kele la wamio i lo rau. Lau MOLIMAU. Amen. Lango ka ko MOLIMAU e awala i lau. Whemei leo la kala le ka ko whai kau e whemei. E le au mai e le akua le anganga ka ko ke makakau. Ai e lo ngai whamaras. Ia e lo ngai arafo. E le kau o ngale upu ma le muku e whakingo ai. A o lau kufa. O lau MOLIMAU. O lau ambio. E ko singa i le sikangaka i le akua marama finanga. Amen. Langa o lea fio le nganga ia nga ke whailoa, nga ke whamangaku, nga ke au maia mea umaronga malo ia ke oe nga ia e loa. O e ngofo i lalo bai o le nganga pa ia. Ai se whamakala, ai se iofo, ai se sa mai le nganga pa ia nga whamanguia. Ke raro mai, wadu vai poi lusu martiku o lusu mai. A o le su e su i le loto, ua sila fia e ia le fina ngalo le anganga. A wā o loo whautua o ia mo le aupa ia, e tusa ma le fina ngalo le atua. Vai le karuenga le anganga pa ia le fai. A fai e iaisi anganga lo e kakalo ai, o le anga lue e le anganga pa ia.
Lai fa manguia le nga pa yesa la nga ole fai ka ko ngar benga. A fio Yesu lo loko ko maua ya ko mga kalia ka kalia o ila le sa wile nga pa ia nga ke fai no ya ka ko ke kufa ka ko ke MOLIMAU ka ko ke kara ke leo ngai ka mako ke no sa moa la kana le fa ku a ke ro ka kara i MOLIMAU ka mako kwa ngai ngai ka mama ku ke baba ai aku kara ingol finang ka no le ku ko ye lo puro fa ma via ya ke da isia na la ku ke fa ya le ngat wenga ale an mele fe vai ke mingi karbo oh sorry wa maka kia makwa fi bumbu wa kakalo mo kulanga karabo Samoa kakalo mo la fanga nanga ko wa ai ke de bat de o me ya ale fe mai Yesu MOLIMAU o fe me a maka ila MOLIMAU a maka ko ngoro ainga a maka ila fanga a maka ilo ainga o nga e kufa kulela o ekalesia o aku leo ekalesia e MOLIMAU o aku leo ka ngaka ngang MOLIMAU e fasala lau le karaleli aisia langa waka kau nga whake de papele arwar karaleli mai o ke le mai le karaleli o lo ya ke wiso Yesu sa mo lo atu bo o le ke mi ka ko kako ke fai alanga wa leba kako baba ai vai ke mi ke wa laka le koia fio mai o Yesu ke le yo fai longa o mea wa kupu kako baba ai le ando le mele wa le ke mi ke ai le koe whanongolongo foi nge yaso i me sa kupu ke siti o kasi makakia o mea ngai kei roa isa amoa wifi ko are koe fio mai o Yesu au fai si kako ngaruenga o fai sa ngaruenga o fai sa ngaruenga o le MOLIMAU malabea i mai le angangarea whakere wape la noro pore aku whawhekai i le ngei ala leo ele o misi ya so uma le whaalongolongo i au ngā le akua ai maise o ngai kalapou o ai lava o la ko MOLIMAU le kana le leia ke wiso Yesu e le pinge lo wai le pinge so pale ai sea langa o ka kuku e ka morimori e tika ngalo le atua ai sea nganga e MOLIMAU vi ia le atua di ia Yesu le nganga wa salamo ma ko e fo ia Yesu aisa inga nge mai mau o ma fango iseo di ke o ve merita la buspa ia busa perfetto isaia ve mei wa ko e fa ala ke le inga se o di o ko ke lo kan ko fito fa kano fa ora ka ko maruenga ke minge ka ko kuku e la vea ia nganga ai baba ai o ia se si o ko makua mu bui sur ke no el me ke de papere ngi o lunga Facebook karo fa ni le imasang ia a o me foi le o ke de papere inga nga faaleanga ai nga faaleanga mafukanga isa so le skama ka la foi o ave lunga o ka ba ne ku o ave lunga anga ave lunga o le MOLIMAU o Yesu akka wa fio mai Yesu ali me le fai for kala o les fai kala le ma le pele pe ku le o chori se ka kalo mo nga o ke fai ki o ke fai a ka kalo mo nga na ngo ka ko uma nga fio mai Yesu ele fio mai Yesu nga o nga sa o Yesu ka kale ngala ka kalo me Yesu no au sa sore nga va ko ke ka kalo ai o ko mo ko ke le makala e ma au se ku bo se kas le hale nga ruenga fai waka kau nga e alo ke kala a whenga kanga i waka kau nga e sau e ke MOLIMAU o folo wala se kau kua Yesu mo longa malo nanga ua lepa nga ofo mea Yesu longa soifua mo e kelele alofa mai ai le eska ko nga ruenga o fai mo ke rusu a o nga ruenga le anga pa ia o fau kua ia o le kele o me se fe mai o le anga pa ia
Nanga le kakalo le sikanga mo oe le kakalo ba le sikanga mo kakau ai sea nanga le mangu yo kaku wanga nge mai mau le fango. Hallelujah. Hallelujah. Me ngai mika ilo loko kala le ya ke so Yesu. Ulanga wo kofo, langa wo wingu so mali maka mo fio kala. O uso a wonga fo yo ora ko wo o ka ko kai. Ka ko wo se yo mori kala le ai me se o kongo e karesia. Bo o ke me mori e le upora. Na kele a me ka ku kero ai kongo le faka o ko Yesu le lulu sako. Kele yo nganga ilo. Au manga o mia le lulu sako le inga ia ka ko ba ai. Wa kupu ma esa inga ia kele ngia nganga le malo le. Fafkai ai le nganga pa ia fa me yo le nganga kupu ai le upu mongi. O le nganga nga ke fa sa loko, o le nganga nga ke au maia le mafau poko ma le mafau ko. Kena ku senga luenga e mo fai po va fai mai ai mau ai o tou le mana pe a fi o ipo le nganga pa ia. Dale mana le pawa. Kena le pawa le feo ya. A do ko ai ma le pawa nga ka fe. Sabe discunya ka fe. Ai a kai o le pawa le nganga pa ia o walu e ke MOLIMAU ke lo e so o le langi umba kana le iglesia na o le pawa le authority le wa pa ko le kwa o le authority le sa o le uputuna mis na le tuna mis o le power authority e sa o le upu elengi o le taina mai ka menga ka o fanga i ale a pa fanga i mare pese me fa penga uma ai ko ko ile nganga pa ia ko kongo se para ko Bah, o ai sau mase mai, alu sa loko, o ai sau mase mai supa, fa maloro, o ai sau kawaso, wa pupula, o ai sau pipiri, wa sabali aja, na o ke menga lu ele nga pa ia fa sa loko. Hallelujah. Po a ko nga ma ke ro, le ke fer wa ia ke lo ko nga ma. Abra kun fa mai fe mai ese mai ke lo ko nga ma. Ai a ora nga fa sa lo ko e fo mai yo fo ma. Oh. Hallelujah. Fa maong yo le tu ai lango. Sa mo ale o fa ya ku ke mingei bo o ke mi ka ku ke o se MOLIMAU Yesu se nga. Na nga le pu masangei la nga le wo fo amu le upu le akua. Le kala le leia mo fora le malo le kuele amu ai fa feo ka ku kanga. La ngo le upu ve me lo ia ile ola nga ke vai con winker tinga ngalo le akua nga ke au mai le kala leia fa sa loko ya ke ka ko. Hallelujah. Lua Timoteo ko lu sima le ngo le ngo le upu ya nga ya o ai fa ko fa poko ai ka ku fa poko e fa poko. Sigi yon fa kongu wa o ele nganga ya. La ga upu le nga ke au mai e ka ko ke kufa ka ko ke o ya ka le inga ya AUA nge i mau ka ko loko. O nge i mau ka ko ka. Nge yo ka ko pa u wa tu se. Pero el que va a ser un mero el vai kauke. So os ko nga me le masangi ai ka ko wa ku ia vai ke. De que le va a ser un kamera usa wa ke mi. Sausa kangi le kemi ke lo ma no se le ko ngofo ai sa la nga uki o kai tole o ngi e fa ka mala ile sikanga a e lo nga e mafuka ile ku a e lo nga le leilo mafkanga mala pa ia e wala ila MOLIMAU la nga le fai be wa MOLIMAU mai le nga yo ka ku nga e o fa nga ka ku le ku ai sia nanga o e kalia le ai se si me e ke kalia lo Yesu fai loro le nga o e kali imra fa fingo le yo ki ko suma le ngo wa fa pe ala vo nga lo fa mai o le ku ile la rolangi au mai le ku lo nga taka ko le nga ile la rolangi sa mai mau le lo pala ai se mai nga wa fio mai le kanga karea mama liu ma ko so i fua
Inga ia osi kauranga ka ua I luma o le atua. Amen. Vai vai o punga mai le romang le ngaluenga mo fai poe valu ai mau ai o tau le mana. Ai fer wai ko le kalesia ai makwa fa kumuinga o le nga pa ia sole lo vingo lo pa ia kwa ia malo lo pa ia ku dia. Ai sia sa ili le ku yo ku vai mai nga pa. Ngai va ai le malu le Family suma lima fai poilo fuma le ongo mai a maliu mai foi le fesosoani o le o te awina hatu ia te o tou mai le tama o le anganga le tupu wai le upumon wai vai nga nwenga le nga pa ia le fai le kepi nga ke fai loa ia o e me umore malo lo kama nga ke fai loa ia ke o le kaka le o IESU ke viso nga ke fai loa ia ke o me umor kana le pe a fai fe mai e maliu mai foi o ia le nga ke au mai ale upumoni nga ke fai loa ia ke o nga ke longo ia ke o ai loa la stefe mai da nga pa ia mala se le me nga la esa vai hallelujah praise the Lord Samoa kako falongo wo o le keimi kako kuai a fai o e kau fa parpala ma e kau fa paie la ngol kan ko ngua le o kele ke mi na lu e le ko lo kuai falongo fo le kali le musa e si dia lo ka mo for fare ka sa lo ko e ke le sa lo ko lo mo for fare te me an kala por puspaia me e ko por fa ko kuai ka longo le o por ai le kupus fa ko so mo fo se fa ke no ai mo fo fa nga o ma fo le anga ba ko le ki apolo lo loko ma fa manga ku ma ku po lo wika le sika ma fa ku pu ngai pe lo le tia pia le fa tia a fa yo le ke inker fa le ko ale me ngai mo ale fe mai o lo walu ke fa lo mo ku po le bu mo ngele ngai MOLIMAU le ngai ya o so sa Lango le anganga pa ia le arafa. O le anganga pa ia le file mu. O le anganga pa ia le mata alofa. O le anganga pa ia le onusai. O le anganga pa ia ngake failoa ia oe me uma o ange o se failoa le anganga pa ia e ke iloa e ale fako e se risos. Amen. Ai loa o se oia o se ale fako e se. Ke no me mua ngale mo sauki a por e fai ke mini. So mo ko yo ka ko lo ma ya o ai le la kanga ka ora o ko puri mo fa ko se mo vai ale ve mai a maliu mai le so ani le o ye ngofu yo ka ko lo pe menga fa manga ku le ya ka ko e ko po yo pumoni mai le tu ese ma ga yo lo fa longo lo po le a ho nga lu e fo ile nga pa ia ve menga ke fa lo ya ka ko me uma amen Samoa a fai e fa longo mai wo o le kai mi ka ko ke ra o le a se mea se maka fai yo lo e ya ko ngo nga luenga le atua fa ma a fai voi le sa mi o fai nga ke ungo fa sa fa ma ke ungo fo fa maungi amen ia ile aso ke o kana ngoa ko ngo fo malo ale usa amen a fai o le kala ngoa ko le so ya oe nga le fai ama uma e anu fai uma e anu ale ke kinga nge ke ngo fo fe me ngo fo le si aso la me ke le fa malo le si uso ya na fa me yo le nganga ku poe pu mongi nga te fai lo yo ka ko loko le me ale manga o yo koma Hallelujah. Sen ma ngai o lo farongo longo ai. Sen ma ngai o ka ko wo upo le atua. Lango nga fai le nga pa ia lo fa. Fa me yo ia le mali mai o ia o le fisosani. Mai o lo fa tua o ia mali o ia le mafai o na fa matala tala. Ai ba nga pa ia o le fai o le nga yo ia o ke u mai fa makala ia o nga kulo lo kama.
e fa makala ia oi wingo Iesu ke wiso le kangaka ngasau e maliu le kangaka ngasau e koeku le kangaka ngasau e fa maloro le kangaka ngasau e fa ola le fa makala uma ia Iesu ke wiso ia oi e awala le ngaluenga le ngapa ia menga lenga e kangi menga lenga bowolo ori sia lenga lue ma fa makala le ngapa ia oi le wingo le kangaka mongi le Haleluya. Haleluya. Makano fia. Menga lenga ka kala mai yo le kala ka maloa. Le perfecto yo. Wow, yo mo foi por uso man mai. O me yo le nganga le. A me le me muri ande una perfectania le auto. Vai vai lenga lu le nganga pa ia le mo fai. Perfecta angele o ko kali mo o ko fa finge. E loa whaaringa o ko kaulea whai miki ko inga. E ke rola oe le whai miki ko inga ke mingi. So le wale miki a Iesu. Amen. Ka ke kei aru makala mea se miki se ko inga. Se le miki a Iesu. Ai miki rea. Ele miki ngi mea le. Ai fe meo mea aki ya e ai lo wola kupo lo wola whato tua i leato. Nanga lu makang kau mu por perfecta. Kilo e kongo isi kare sia mangai ya nga lu ya kana bo. Nanga lu makang kau mu perfecta o yo e wa. Fa me e lo yo ko kala bo falinga. Wai le makang ka ko mangai yo se kare sia nga nganga me ka makia. Nganga me ka bo fa leo le tinga ngalo le kwa. Ai sia nga lu nga le nga pa ia. Mai langa ka ko ke o we ken ma. Ai lu muri mo Iesu ma nga ia isia nga nga. Di i le tu. Amen. Amen. Ka ko ia i sa mo ngi vai ka. Mai o te le mai le tala le ia ke biso. Ai fe mai au ku le fia fingi. Au le mai MOLIMAU Iesu malona malo. Ano kau le malo le tu au kau se malo se kalesia. Au kau la fe au kau Iesu malona malo. O nga e baba ai le kiro nga solo mi ka kaisa. E o mai la le malo le kau sairi. Ui ke no ke fiu kau sairi se malo le no ia le ku. Ar malo le ku le fa bai. Fe me ku wai le ku mongi ka ko ke aleluia mo ka ko sanga. Ro fa kali kali mai fo le amo ka. Mi se ale a ngā ngi la rangi ai ma o mau ka ko wala. Amen. Amen. Ma ke o ngo fai pa ko su ma ko me ka ko mo isa ili le malo le. Alo e lo sa ili le malo le o le kwesa. Ai MOLIMAU le nganga le. Ma fa makala ia le malo le kilo o nga fa o popo le ko ya o e me o mana ba ke ni mo. Oka se banga ia e mana malamba i nga ia malamba. Kako ia i foi ninguém vai cá. Kako MOLIMAU Iesu. Ngai vai ia le mamargo le tua. O le anga pongi martatara. E fa manuia i le tua i le a tatou iai fo le nei vai tau. Te leo whangata ma whaafitauti. Lea ia seisi tatou te mau ai. O lo walu ia Iesu. Nga o i are kari o mea uma. Amen. O ia ro iai le ola. O ia ro iai le alofa. O ia ro iai le whamaoni. O ia ro iai le whaoratanga mai ai amo tatou. Na o lo talia o Iesu. A fai foi e kere kalia Iesu e vea mani ma faola. Lo longo atu pea e leo se MOLIMAU se e karesia. E leo se MOLIMAU se fai fe au. A le MOLIMAU le fionga pa ia le atua. Nga le paua leo le awala e kea ngai ei le laki. Yong Iesu ma fai po e ongo. Wa u le ala. Pumongi ma leo le. Ke lea waku le kama pea e le ui ke ui fai fea. Kalia Iesu e vea mari i mawhaola. Amen.
Roma sepulu fai po e iva ma sepulu mai MOLIMAU ka tingo lo muku ka tingo fatea Yesu o a uringi o kanga sala lenga e maliu ki nga ma fa lava au ma e ave o ge o ha uringi ka tingo lo muku e o mai ai o ka kongu lo lo au mai ele aku ala nga mi ko vai vai ma ngai am no le porta tingo au e ke ma au le ma e ka la Yesu le MOLIMAU mo Yesu e yai se nganga e fa orenga kari kongo ai o e mo le atua. Kele o le whamangianga rau ka tenga le atua mo e. Pe a whai. E iai se anganga e a ina ma fo i le atua. Ona o e. A whai ta moa, tātou longo longo ma tātou tutu whatas. Tātou te mori tara le leia le atua. E le pine whamanuia o e le atua marawainga. Ia tātou te talo i le atua nea fiafi, ia whamanuia le atua Samoa, AUA e te mae MOLIMAU Yesu. Pe ana o whai atu te mua whano, au e te arufu e MOLIMAU se rotu. Nanga e rei maliu se roku mo oe, rei maliu se kangaka mo oe, rei maliu sa whai whiau mo oe, kasi a kangaka ngā makuai, ki ngā inga ni sa kauro, ngā o Yesu ke wiso, mai walava matatoe, lo utinga. Mai lo tala perfecto Isaia a ona fala palava. Wa malo lo atato. Pe afai tato te MOLIMAU matala Yesu. Ile la langi ato. Fa manuia le atua ne fiafi sa moa a faifo le afo sa fafonga se upo le tauta mali wa afaina ilo fina ngalo tato fale le fale le atua. Le upo e masa nele atunu e poto tautai. Ia ele atua atua o le wha. Tātou te matua atu nā, tātou te whale o le atua. E maanga roa i mea uma tātou te whaia. Mātou te whamanuia le atua i lau whaafunganga. A sile o na mātou te talo whamanuia foi i le ana leo o le Global TV. Whamanuia le atua i lau sunga mai kuma te whatua i mese i a lango ina o pa anga uma tātou porkalani. Ya ai mese o CKA Ministry lo sunga sua whaftai mo le avanoa. Mātou te talo whātu mawina pēr le mawhitanga ma le angang pa ia ai mese le whaunga le atua. E whaawau e pēr le tātou porkalang. Ya AUA ni a nganga o ai aina ma fia fōi le atua. Aolo tātou MOLIMAU. Ai mese fōi nisi ala leo ma nisi porkalami anei tamā ma nisi au pauna wa mwhai atu. Mātou te talo tātou tutu whatasi. E a pongi ni MALO le atua. Ina i whaamanuia mai le atua, a whaifo i o iei ni mai, o rau whanongolongo i le upo le atua e maa i mea uma. E maa ngalo ai whai o tātou tamata. Whaamanuia le atua nea fiafi, ai maiso i lātou a whaafonga mai, lātou fo i o tusi mai, ia ua ule le laulau ino o tau swafa, a o roso sila fia o tau e le anganga pa ia. Whaamanuia le atua nea fiafi, e mese whaafonga au na le atua mo lātou wharatua. Whaamanuia le atua, tātou te talo. Mātou te talo tamani a fia whafteila upu. Ua e whawhangu lea i o loto ne a fiafi. Ina ia aua ne i o mae MOLIMAU Yesu sianganga. A au vai o oe te whaamarusi mai. A nganga pa ia o launga luenga mai aia. O rou fautua ino o mātou tangata. Ina ia mātou ngā lulu e matu mau mo oe marau malo. Whamanuia e whafonga anga Samoa. Whamanuia e whafonga anga apa anga umana wala leo al Global TV. Ia iai o manuia. Whamanuia e lawa ona ia maik ma le wharatua e meisen no whaalo. Whamanuia nei porkalami. Whamanuia e so se mea wala tō hufoina mo lau tarani lei. Ia e whaamanuia mai tō utu pupuina i o lātou whinanga. Ia e mai sea wau na ro whai ma lātou fiafianga le nei ana leo. E tau pati mai ma tau wasa mai le atua e mori lo whinanga. Whātu mau lau whaunga. Stono nei potu ta mā tangia lo mama. Iai lau whaunga. Ai a fōi lo vinga. Whamangalo i mātou ta mā nea fiafi. Tu mau lo mamalu mo lo mata ngofie. Ona o oi Yesu. Amen e amen. Ia whātaro whātu, nea fiafi Samoa. God bless.